Tuzaan ah a ngaitu ding minung vialte hna nan sinah biachim dingah nan patar kai nolh ṭhan. Ramleng a ummi fale nau vialte zumtu hna le ramchung a ummi zumtu vialte hna zong nih hin Pathian bia hi rak ngai ve ulaw ka duh. A poi ngaimi cu mi tampi cu hi bantuk hi ngaih duh lem loin zei le zei hna khi dek nan i zohter i khikhi har lengmang in hi bantuk in online hna a kan thlahpiaktu a lian dong siseh HBA pastor vialte hna le CEF hna i rianṭuantu hna nih ṭhahnem an ngaih venak le kan ram kan miphun caah atu lio caan ah hin Pathian bia lawng leng seh tiin an manh lo bu te le rerum lo bu tein an tuahmi ah hin ngaih huam lo phun in nan um pah len tiin kan hmuh tik hna hin a poi ngaite. Hi zong hi a ngaingai cun khatlei kam ah innkhar khumh a si lio ah Hakha ah vanchia kan si ko nain vanṭha kan sinak cu Pathian bia lawngte a thar in ngaihnak le chimnak a um hi vanṭha kan si. Pathian bia ngaih ah hin aho zong rak an hnek deuh u law zeidang Korea te hna le zatlan dang tete hna cu usa pe rih hlah u law tu lio caan cun Pathian bia tu ah Bawipa bia tu hun i lawm u law thluachuah nan hmuh lai. Salm number pakhatnak ah khan kha nihin ni caan ah nan pa nih biacah kan duh hna. Biacah kan duhmi hna cu Galati ngan paruk a hme pasarih a si. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Nanmah le nan tuhmi cio khan nan zun te lai. Mi nih taksa a tuh ahcun taksa in a zun lai i thlarau in a tuh ahcun thlarau in a zun lai. Nihin ni ah hin kan tuhmi cio hi kanmah cio nih kan zun lai. Cucu kan dawngte caah aho ca zongah ngakchia ca zongah a si i tar ca zongah pastor ca zongah mirum hna ca zongah bawi ca zongah kanmah le kan tuhmi cio te hi kan zun te lai timi hi nihin ni ah biatlang ah ka tarmi si. Zeicahtiah thil kan tuahmi hi mi nih an hngalh lo zongah Salm number 19 na zoh ahcun zan nih zan i ka tuahmi kha a van changtu zan sinah report a pek i chun nih chun i ka tuahmi kha a van changtu sinah report a pek. Ka kong hi an chim tiah Salm caṭialtu nih a ṭial. Cucaah cun kan tuahmi hi kan thup kho lo. Bawipa nih van hi le vawlei hi tehte a chiah hna i van le vawlei ah van nih a kan hmuh i vawlei nih a kan hmuh caah kan tuahmi hi phungchimtu a ngan 12 na zoh a si ahcun a chia kan tuah a ṭha kan tuah kan tuhmi te hi kan zun te ko lai timi Baibal hi nihin ah an ruat hna usih ti ka duh. Zeicah ti ahcun minung hi Pathian a thei ngai ko rua kan rak timi Noah hmanh kha Noah hmanh kha lawng cungin him ko hmanh selaw Genesis a ngan pakua a dongh lei ah Noah kha a mual a phonak cu zu a si. Zurit a hman caah Noah kha a mual a pho. A mualpho i a chiaṭha tiang hmanh aa fimtawl kho lo tiang in a um caah a fale a laipa le bang nih khan cun a nihsawh i a fale pahnih hna upa a hniangpa tu nih cun amah zoh ngam loin an puan an lak i a pa ningzahnak kha an khuh. Kha ruangah a fa kha chiat a serh. Zu rak ding hlah selaw a fa kha chiat a serh hnga lo. Nihin ni caan ah hin zudin te hna atu lio kan khua caan hi tluk a chiat lio hna hin tlangval pawl atu lio caan te tal hin cun i ṭhing ve cang law i sum ve cang tu ca zudin ruangah Noah zong kha a tefa cungah chiatnak Ham fale paoh cu mual an pho timi kha pakhatnak ah ka cah duh hna. Tawi tete in ka chim lai. Pahnihnak Abraham Genesis a ngan 15. Abraham cu Pathian nih Pathian changtu ah kan chiahmi mi vialte zumtu hna kan pa a si ko nain Abraham ai palhnak cu zeidah si kan ti ahcun Abraham nih Bawipa nih khan raithawinak kha na tuah lai tiah a fial. Cu raituahnak raithawinak a fial lio ah khan Genesis a ngan 15. Raithawinak a fial lio ah khan Pathian bia ning in tuah loin zan khuadei in ṭhuro laileng hna le saram hna kha raithawinak cungah na chiah lai i zan khuadei in na hngah lai a ti. Asinain Abraham nih mah ka zawn ah khan a ngut tak i a hngilh tak ruangah Pathian nih Abraham ka chim ning in na um lo i na ngut nai hngilh caah nangmah cu dan kan tat lai lo nangmah chan in a chan linak na fale kha kum 400 le kum 30 in sal an hong tla te lai a ti. Kha lio ah Abraham nih fa hmanh a hring rih lo. Asinain a fale chan linak tiang khin chiatserh an si i Egypt ram i sal i an rak tlakmi kha Egypt i sal an tlakmi kha anmah sual ruangah si loin an pu a thlahtu hna Abraham nih Pathian sinah ai palh caah a si. Chan linak ah Abraham fa Isak, Isak fa Jakob, Jakob fa Israel Judah mi vialte hna kha Abraham palh ruangah kum 400 reng lo tiang sal ah an rak tla. Cucu Abraham nih ai palhmi a tuhmi kha a fale chan nih an zun. Tawi tete in ka van chim hmasa lai. Pathumnak Jakob Genesis 28 Jakob nih hin ka duhnak te lawng ka lak lai caah a pa kha a hlen i na fapa na rocotu ding upa Esau kha ka si a ti a pa kha a hlen i a pa nih ro vialte kha pek. Jakob nih a pa a hlen khawh. Asinain a hlen lio ah cun thluachuah zong a pek dih ko nain Jakob kha a dong lei kan zoh a si ahcun a pa a hlen bantuk te khan a fale nih an hlen ve. Zeicahtiah Joseph kha an zuar i kha a tawi tete in ka lak lai nan hngalh cia si caah Joseph kha an zuar i ka pa na fapa kha sa nih seh an ti i a pa cu ṭah lawng te a rian i ka thih tiang zongah ka ngaihchiatnak hi a dong kho lai lo a rak ti. Cucu a donghnak ahcun Joseph cu a thi lo, an hlen. Zeicahdah a fale nih hin Jakob hi an hlen hnga? Na tuak maw? A pa nih hme cu a pa nih hme cu Jakob nih hme cu a pa a hlen ve cu. Jakob nih hme cu a pa a hlen ve cu. A hlen lio ahcun a nuam ngai ko nain a tar lei ah a fale nih an hlen ve i Jakob cu a tuhmi kha a no lio a tuhmi kha a tar lei ah a zun. Cun nihin Mother Day a si caah nu le zong nih hin Rachel nih ai palh caah a pa Pathian kha a thu i ai zampi ruangah a pa a lung a fak tuk caah Rachel kha a pa lung a damter lo caah nau cung in a thi. Nu le pa lungfahter hi Jakob nupi Rachel ah khan tehte pakhat a piah. Cucaah cun Jakob nih a pa a hlen i A hlen lio ah cun thluachuah hmu ko nain a tar lei cun ṭah lawng tein a khat i ngaihchiatnak lawng tein a khahnak cu amah nih a rak tuh hmasami thlaici pa hlen a hman caah a fale nih an hlen ve. Tawi tete tawi tete in ka chim lai. David David kong kan van zoh ta lai. Samuel pahnihnak khan a ngan hlei khat khan David zong hi zeidang kha cu va um ko selaw Uriah nupi Bathsheba kha a duh tuk caah tlaihhrem tabaw in a ihpi i nupi ah ai tuah. Nau a vun pawi taktak tikah a thinphang ṭhan i phisinnak dingah khan zeihngal lomi a vapa ralram ah Uriah a um komi kha ralram a rak kual rak thi rak thi seh ti i Uriah zeihngal lo kha ralram ah a thah ral nih a nupi David nih ai lak i a vapa cu David nih mi kut in a thah. David nih a thah ti awk an hngal lo mi kut in a thah. Cu ve bantuk cun nihin ni ah hin mi tampi cu kan huatmi hna cungah kanmah nih hmang loin ṭasin in mi forhfial in mi cungah thil ṭhalo he kan tuah tawn. Uriah a thihnak kha David nih a thah a si ko nain David thah David thah a lo lomi tein amah thi in thimi a lo hmutu Pathian nih a hmuh dih le David kha Bathsheba he an van a um tikah ai nuam tuk, ai lawm tuk ko nain ai lawm tuk ko nain a fale chan ah amah nih Uriah nupi a sualpi bang khan a fanu kha a ṭapa Amnon nih a tlaihhrem. A ṭapa Amnon nih a tlaihhrem i Amnon zong kha Tamar a ṭapa Absalom nih nu khat nu dang fa cio an si caah a tawinak in a thah ve. David te innchungkhar cu tlaihhrem le vainam lawng tein a leng i a donglei le bang khan cun a fapa nih a dawi i a nupi le tiang zong kha a nuchun vialte kha a fapa Absalom nih a ihpi hna. Cu tluk cun David chungkhar a rak buainak cu David nih a no lio i a tlanval lio i mi nupi a chuh i a va a thahmi kha a tar lei ah cun a zun ciammam i a fanu an tlaihhrem, a fapa le an that, a fapa le amah thah ding in an dawi. Vawleicung ah vansang a au bikmi cu David a si. Pathian nih a umpi ko. Asinain a tuahmi kha cu Bawipa nih a zunter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan umpi, pastor zong kan si, Khrihfa upa zong kan si, nu upa zong kan si ko lai, bawi zong kan ṭuan ko lai, vuanci zong kan ṭuan ko lai, zungkip zong ah rian nganpi kan tlai ko lai. Sihmanhsehlaw kan i nuamh lio ah khin si loin kan tha a dongh lei le kan tar lei ah khin kan no lio i kan rak tuahmi te kha kan zut ve te lai. Tawi tete in ka chim lai. Ahab siangpahrang, siangpahrang pakhatnak a ngan 21. Ahab siangpahrang nih hin zeidang a sualnak kha cu ka chim manh lai lo caah pakhat duahmah in ka lak i Nebot dum kha a duh tuk. Nebot dum kha a duh tuk i a hal lengmang vawlei dang kan pek lai ti tangka kan pek lai ti sinain Nebot nih khan a dum kha siang lo. Cu ruangah cun cu ruangah cun Ahab kha ngaih a chia i rawl ei a nuar. Mi vawlei cungah mi dum a neih khawh lo ruangah a lung a fak. A nupi Jezebel nih khan siangpahrang na ngaihchia hlah. Naboth nih dum an pek lomi kha keimah nih kan pek a ti. Nupi ṭhalo taktak a va a dawtnak kha a va a rawi si. Zeicahtiah mi dum simi cu zeicah hme na ram chungah dum hmun dang tampi ko tiin hnemh i vawlei dang kawlpiak loin Naboth dum tu kha an chuh i Naboth kha Pathian le siangpahrang bia ngai lo lung in chep u an ti i lung in an cheh i a dum kha Ahab nih aa lak. Lung in an cheh tikah khan a thi tam tuk a chuak i cu a thi a chuakmi cu uico an hong chuak i Naboth thi kha thiang tein an liah dih. Bawipa nih khan profet a hei thlah i, Aw Ahab siangpahrang, Naboth dum na duh tuk i na hal lengmang i a sian lo ruangah Naboth na thah i a dum kha fari in nai lak mu a van ti ko. Cu pinah cun Naboth kha a dum lak na duh caah nawl na neih caah na rak thah. A thi kho uico nih an liah. Zohhmanh, nangmah zong hi Naboth thi a liaktu uico nih khan na thi an liah ve te lai a ti. Siangpahrang a zeihmanh poi lo. Zeitindah kha uico nih ka thi cu an liah lai tiah a ruah ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak ngiat ziar i a rak zoh ziar i bia a rak ceih cangmi kha si. Nikhat cu Syria he i doh ding in an i tim. An i tim tikah khan keimah lawng cun ka tei lai lo ti Judah siangpahrang Jehoshaphat kha ai sawm. Judah siangpahrang he an i ṭuai i Syria ral doh dingah Ramoth Gilead doh dingah an i timh tikah Judah siangpahrang Jehoshaphat nih ah kanmah ruahnak in ral doh kan timhmi hi a si lo kannih cu Pathian kan chim hmasa lai a ti. Atu lio ah zeithil kan tuah hmanh ah siangpahrang nih cun Pathian a chimh hmasa. Ahab nih cun au ve hna i profet 400 kha au hna i thla a camter hna i a profet rual nih cun amah hoih in siangpahrang a lungtho selaw kan lawm seh an ti i Pathian bia si lomi pi khin na tei ko lai Ramoth Gilead cu tiah an ti. Sinain Jehoshaphat Pathian a ṭihmi pa nih cun ah na profet hi an tling hnga maw an ti an tling ko nain a baumi pakhat mi ka a um ee mi ka hi cu au hmanh selaw soiselnak bia chim hei ko lai a ka doh ko lai a ti. Mi tampi cu bia kan ceih khua kan khannak ah Khrihfa upa nu upa in khe bawi tiang zong bawi sang bik tiang zong ah a kan dohmi hi cu kan huat tawn hna le mi ka kha cu a ka doh tawn le au lo ko si a ti. Jehoshaphat nih au ko a ti. An dohtu zong hi Pathian hnatlaknak si lai dakaw a ti i Mika cu an va auh. Ralkap pa pakhat nih vei mu profet 400 nih lungrual tein na tei lai an ti dih hi an chim ning in chim ve ko a ti. Siangpahrang lungtonnak ah profet rual tu chan holh cun pastor rual nih khat le kam in siangpahrang duh ning in na tei lai an ti lio ah Mika nih cun kei cu siangpahrang duhnak zong ka zoh lai lo i mi tam deuhnak zong ah an chimmi zong ah kai fon lai lo ka Pathian bia ka theih ning tein ka chim lai ti. Hallelujah. Kan ram ah hin mi duhnak biachim caan a si lo. Mi nih ka lawm hna seh ti mithmai va tuah caan a si lo. Phungchimtu paoh nih le Pathian bia chimmi paoh nih cun Bawipa bia bak chim ding si. Mika nih cun kei cu Ka hawile 400 an chimmi zong ka zomh lai lo. Siangpahrang hmai ka zoh lai lo. Pathian bia ning tein ka chim lai ti. A tawinak in kha remote kilik ka tei lai maw? Thla cam tu an ti. Thla cam tikah cun ka hmuhmi cu Karmel tlang ah khin tuu vialte an vai dih a ti. A chim duhmi cu na sung lai ti kha si. Cu tikah cun raldoh van a thawh i kal lai i thla van camter i na sung lai nan thi lai timi a puan tikah khan ralkap pakhat nih a kal hnawhmi ka kha a bengh. Pathian mi a benghmi kha Mika nih cun na ka bengh maw Pathian na hi a ka chimter ko. Na ka bengh kha a caan a phak tikah nangmah thah ding in an hon hnawh tikah tungkar le vamkar an nai tenh te lai nai thup te lai tiah a ti ta. Cu tikah cun Ahab siangpahrang nih cun hi pa hi na sung lai a ti caah hin thong a rak thla u law ka hong chuak tikah a bia ka ceih te lai. Ti le rawl zong rak pe hlah u a ti. Pathian bia ning tein a chim ruangah khan thong ah an thlak. Mika nih a lehmi cu a si ko. Ka chim ning in si loin dam tein na tlun ahcun na duh ning na ka tuah te ko lai a ti. Rak rel te u. Siangpahrang pakhatnak ngan 22 nak zoh te u law. Cu tikah cun raldohnak in kal tikah siangpahrang kha thinphang cang. Profet pakhat nih na sung lai a van ti tikah khan 400 nih na awng lai an ti zongah khan ai nuam ti lo i a thuam kha ai thleng i ralkap thuam bantukin thir angki le thir thuam in ṭangben zong ai thuam dih. Cu tikah cun raldo an kal tikah Syria nih an van nam ciammam hna i an van tei zuahmah tik hna aw an ka thah tak sual lai ti a zam. A zam i thihnak luat dingin amah cun a zam. A zam i Saul a zam ah khin Syria Bible nih zei rua ram lo pate a ti. Zei rua ram lo pate nih lili thal in a hei kah ciammam le a hei kah ah khan thiar angki aa hruk caah thiar ah ai chawl dingmi kha a ban a thliar he ai tong. Bawipa nih a ban a thlirter i a zaktang bak ah a lung a cheu phut a kah ko. Elaw an ka hliam ne teh zam dih cang u te an zam dih i amah kha rangleng nan kalpi i Nebot an thahnak ka hmun ah khan rangleng kha an dirter i a ruak kha an lak. Cuka cun rangleng ah cun a lung i kahmi hrat cu a thi tam tuk a chuak i cu a thi cu Nebot thi a rak liaktu uico nih khan a tarlei an liah ve taktak. A rak tuhmi te kha ka zun te lai ti awk a hngal lo. Cu lawng hmanh si lo, ralbawipa Jehu zong nih khan Ahab cithlah paohpaoh kha Ahab hi Pathian a theih lo tuk caah Ahab fale kha lungkua chungah a ci hrangah an chiahmi hna kha an va thah dih hna i 70 siangpahrang fale 70 zei hngal lo an thah dih hna. Zei ruangah? A pa sual ruangah a si. Pale nih thil ṭhalo kan tuah ahcun fale chan ah hin fale nih an zun. Ahab zong nih mi dum a duh i mi dum a chuh i Naboth a thah lio ah cun aho nih dah an ka ti khawh lai a ti ko nain Bawipa nih cun Naboth thiliaktu nih na thi na liah te lai uico nih a timi kha a caan a khiahpiak i a thi vialte kha uico nih an liah dih. Dawtmi hna, nihin ni caan ah cu bia ka chim duhnak cu kan ram ah hin nan patar pa nih ka kumkhua zong in ka mit in ka hmuh tikah minung phung le lam in siseh Bible in ka zoh tikah Thil ṭha kan tuah ahcun thil ṭha hi kan zun lai i thil chia kan tuah ahcun thil chia kan zun lai. A thli tein kan tuah ahcun Bawipa nih a hmuh ṭhiamṭhiam i lenglang in kan tuah zongah Bawipa nih a hmuh ṭhiamṭhiam. Chun i kan tuahmi paoh kha chun nih a hmuh dih i thaizan chun ah report a pek i zan i kan tuahmi paoh kha thaizan zan ah khin report a pek. Van nih tehte a khaan i vawlei nih tehte a khaan. Pathian hmai hin zamnak um lo. Pathian sinah hin kan tuhmi tete hi Abraham pi hmanh nih a tuhmi a zun i Jakob zong nih a tuhmi a zun i David zong nih a tuhmi cu a no lio a tuhmi kha a tha a dong lei a tar lei ah a zun. Lairam ah kan tuhmi hi nihin ah kan tuh le thaizing ah kan zun lai lo. Aw tangka nei deuhmi mirum pawl hna nan lungthin nan biachim nan thil tuah ning na fa caah ro na khong maw? Tu lio ah bawi a ṭuanmi vialte zong nih hua hlah u nan pa ka si. Nihin ni caan ah thil ṭha man nan tuah thil chia thlan nan tuah. A thli tein khua nan ruahmi zong khi zeitindah Syria mi nih zeitindah a thli te khua ka khanmi an theih khawh a ti lio ah khan Bawipa Israel Pathian cu na chantling cung i khua na ruahmi tiang hi an hngalh dih a ti. Cucaah cun nihin ni ah bawi ngan bik Laitlang in bawi hme bik tiang zong mirum hna zong kan tuah lio ah kan tuah ko lai i a hnu ah kan zun te lai. Ṭha tein ruah ahcun. Cucaah cun Lairam te hna i hin cutin le khatin le an ti lengmang mi hi ziknawh zong hi vawleicung pumpi a ummi si Mizoram zong ah a tampi eihmuar hi a tampi cio ko. Sihmanhsehlaw an tuhmi te hi an tuh lio te a nuam ngai ko lai. Sihmanhsehlaw an fale chan ah hin Pathian a thei ṭung lo i bawi ṭuanmi hi an fale hi mipi siapi ah an chuak ti lo. Ngia hna u. Pathian a thei lomi mirum hna hi an fale hi kuli ṭuan ah ai thawhmi an tam tuk. Cucaah cun nihin ni caan ah hin na khuakhannak na biachimnak ah mi sin ah hin thil na tuahmi ah hin a ṭha na tuah ahcun a ṭhami na zun te lai i a chia in na um i puantang tein rian na ṭuan a si ahcun a dang nih an hngalh lo zongah Bawipa nih a hngalh dih. Hallelujah. Cucaah cun bia nan ceih khua nan khannak thil nan tinak ah hin midang nih an hngalh lo zongah Bawipa nih an chinchiah ko kha. Na tuhmi kha na fapa na zohthla ngaimi hna cung hna a tla lai i na uar ngaimi na fa hna kha mihrut hna ai cang kho i accident zong a tong kho i na rocotu um loin Saul siangpahrang zong nih Saul siangpahrang zong nih Pathian nawl a ngeih lo caah a siangpahrangpi kha Bawipa nih a chuh i rocotu hmanh nei lo a rocotu ding Nathan zong kha Bawipa nih a thah chih rih. Hlanlio Baibal kan zoh tikah hin Pathian a ṭih lomi hna pawl cu an tefa hi cho an chuak hrimhrim lo. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Lairam ah hin kanmah le kan tuhmi cio fawh kan zun lai hi kanmah le ziaza cio kan zun lai hi kan Laiphung zong khi ngia hmanh u nu lei a la tukmi cu nan fale hi mi kip a sualpimi a hmangmi nan fale hi mi nan sualpi deuh ko hna lai. Fiar a hmangmi fale cu an fiar deuh ko lai. Nanmah le nan tuhning duahma te khin a vong kal tawn. Aw ṭha chung hi an aw ṭha lengmang i sakap chung hi sa an kap deuh ko. Mifim chung hi biachim thiammi hi bia an chim deuh ko. Cu bantuk cun nihin ni caan ah Lairam ka dawt tinak cha hmanh hin na fale na cithlah na dawt hna ahcun Bawipa ṭih tuah. Bawipa ṭih bu tein bia na chim ahcun. Josiah nih cun Pathian ṭih bu tein um caah a rianṭuannak ah Pathian nih khawng a tonter. Uzziah nih cun Pathian ai bochan peng caah siangpahrang a ṭuannak ah ai tinhmi paoh a khen dih i thluachuah a hmu tiah Baibal ah kan hmuh. Cucaah cun nihin ni caan ah kan ram ah hin a ngaingai ahcun bawi a ngan bik ka chan lio ah ti hlah na fa chan zawn khi ruat law Abraham zong kha a chan linak na fa an zun kha na fa chan hna na zun sual lai i na tu chan hna na zun sual lai. Nihin ni caan ah hin mihrut kebei te hna va nehsawh te hna hi na tu le hna an kebei ve sual lai i na fale hna zong an hrut sual kho ko. Minung kan timi hi kan tuah lio ah si loin kan philh lei ah khin chan khat a dih hnu ah chan linak tiang a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kei cu atu lio caan ah nan patar nih cah kan duhmi hna cu ramdang nan um zongah ramchung nan um zongah khoika nan umnak paoh ah hin Pathian duh lomi ka tuah sual lai ti tein Pathian duh lomi ka chim sual lai ti tein ralring tein na um ahcun nangmah chan zongah thluachuah na hmu lai i na fale chan zongah thluachuah an hmu lai. Psalm number 112. Bawipa ṭih bu tein ummi hna an te an fa hi mirum ah an cang i mifim an cang i mi upatmi ah an cang. An a tinhmi le an tuahmi paoh ah khuaawng an tong a ti. Pathian ṭihmi fale cu. Nihin ni caan ah in phungthluk a ngan 22 a hme pali. Tangdor tein um law Pathian ṭih law nun saunak le rumnak an chap lai a ti. Lairam ah Pathian kan ṭih kan timi hi minung tu kan ṭih hna. A thli tein Pathian hngalhmi, Pathian hmuhmi in ziknawh zong a tam tuk rih, eihmuar zong a tam tuk rih, hmaizoh zong um rih. A sang deuh le a niam deuh kar a thleidannak zong a um. Lairam ah kha bantukin rianṭuantu vialte hna a ngan bik a hme bik tiang Pathian nan ṭih i dinnak nan a ham a si ahcun phungthluk a ngan 14 a hme 34 dinnak nih mi a sersiam. Dinnak nih na dawr nganter lai. Na fa chan a ngan chinchin lai. Dinnak nih na fale an fim lai. Dinnak nih bawi na ṭuan bang na ṭhutnak an ṭhu lai i na cung hmanh ah an ṭhu te lai. Sihmanhsehlaw dinnak na tuah lo i chankhat nangmah chan ca te lawng le nangmah ṭem lawng i khua na khan ahcun a dong lei na thih hnu ah khin na fale khi hnukhar an si te lai. Deuteronomy 28 rak rel te u. Bawipa ṭih bu Bawipa nawl a ngaimi hna cu an chuah lei ah khuaawng an tong, an lu lei ah khuaawng an tong. Ruat hmanh u. An umnak hmun ah a mei an si bal lai lo i an umnak hmun ah a lu ah an cang lai a ti. Sihmanhsehlaw nangmah duh in Pathian ṭih loin Pathian nawl na ngaih loin na duh in na um ahcun Izipt rai in kan hrem lai, thakpher in kan hrem lai, khuaihli in kan hrem lai. Mi vialte hna sinah na innchungkhar cu a mei ah nan cang lai ti. Aw, vok an thah ah a mei te hna hun dah aa lak bal? A mei ah nan cang lai ti. Bawipa ṭihmi hna cu a zik nan si lai a ti. Hallelujah. Nihin ni caan ah Lairam pumpi caan ka chim. Ahohmanh ka chim hnawh hna lo. Sihmanhsehlaw nangmah te nih dap rianṭuantu vialte dap u. Nihin ni caan ah Lairam hi a ngaingai ahcun Siangpahrang hna an ṭhat lo caah pei mangṭam tlun ko cu. Siangpahrang hna an din lo caah pei rai a tlun ko cu. David hna kha pathum in a ham a ti kha mangṭam ma duh ral thah na duh rai thah na duh ti kha. Siangpahrang hna an rak a pal le hruaitu an a pal paoh ah hin ram a rawk tawn. Asinain Biaknak lei ah ka van kal ta lai. Pastor vialte zong hi nan patar nih nan thinhar hlah u, ahote hmanh kan thinhar lo. Hmuh duh ah ṭuan hlah u. Peter cakuat ah nan hmuh ko khah. Ṭuan nan duh ruang tu ah Pathian rian ṭuan nan duh takcak in ṭuan u. Saza si hi uar hlah u. Atu lio le bang cun khuate zongah sahlaw rualchan tam nawn nei ahcun reverend hmuh fawi tuk. Tangka tam nawn chuah ahcun doctor cu hmuh khawh dih si. Hitihin ram he a kal cang. Cucaah cun Zemangan panga ah khan pastor vialte le sazate Bawipa nih bia an cah hna. Saza si kha va duh tuk hlah u. Hawi hlan bik ah nanmah hi biaceih nan si te lai ti. Sazate biaceih hi ṭih nung ngai te lai. Zemangan panga ka va rel te hmanh u. Cucaah cun hruainak lei zongah i ralring u sih. Biaknak lei zongah ralring u sih. Biaknak lei hna zongah hin ngaingai cun thawhlawm tam deuh a pemi le mirum deuh khi kan len hna le a kan daw deuhmi in tu kan len hna le sifak santlai lo khi ca langpar in kan va len ko lai te kan kaltak hna le mirum in tu ah kan ṭhu. Khua kan khan zongah Pastor zong tampi kan a palh. Kei cu ka tar cang. Atu ah ka nau le ka fale aho nih khua nan khan tikah hin pastor hi nan bia ceih hmasa a si te lai. Na ṭuan taktak ṭung lo ahcun na bia ceih a si te lai timi zong kha ka van chap ta duh. Nihin ni caan ah hin Lairam ṭha seh timi hi ahodah na rinh? Ahohmanh rinh ding um lo. Lairam ṭha seh timi ahcun nangmah nih khan Pathian ṭih law Pathian a bochan. Nineveh khuapi cu a sual tuk i Pathian nih an ci ka hmih lai ti zei in dak a hmih hnga? Jonah va chim a ti lio ah khan Nineveh siangpahrang pi cu a ṭhutdan a ṭum le hei buri puan ai khuh le a sualnak vialte a phuan cu. Nihin ni caan ah hin kan ram kan dawt taktak a si ahcun kan sualnak phuang cio hna usih. Hallelujah. Sualnak phuan lo ahcun Bawipa nih kan thlacamnak a thei lo. Salm 66 rak rel te u. A hme 18 mi si lai pahra dek si lai ka phil lengmang hi. Cucaah cun nihin ni caan ah hin kan ram dam seh ti kan duh ahcun kan tuah ṭhingmi cio khi ṭhin usih. Mangṭam zong Lairam ah a tlung lai lo, rai zong a tlung lai lo. Hruaitu vialte hna kha khupbil in thlacam law Pathian duh lomi tete nan tuahmi Pathian lawng le nangmah lawng nan hngalhmi kha i ngaichih u. Pastor vialte zong ah ngaichih u. Rian kan ṭuanmi ah zeitindah ka ṭuan timi ah zapi kan mirum le kan mingei zong i ngaichih u. Nihin ni caan ah hin Pathian lei ah kan na ngaihchih i kan sualnak kan phuan a si ahcun Nineveh khuapi a rawk dingmi kha hme cu rawk loin Bawipa nih thluachuahtu a pek ko cu. Lairam a damnak hnga ding caah rawl hmanh ul u selaw Lairam a damnak hnga ding caah a pum zong a pum in hla hmanh sa in heh cawl len hmanh selaw kan sualnak kan thu chungah cun Bawipa nih thla kan cammi thei lo a thei lo. Cucaah cun ka sualnak kha rak thup hlah ning la ka thlacamnak Bawipa nih thei ko hnga ti. Nihin ni caan ah hin Laimi kan ram ṭha seh kan ti tikah hin ka tuak lengmang. Nan patar nih ka tuak ve, keimah tuak in mihrut ka si cang. Asinain kan ram ṭhatnak dingah atu rai zong si ko seh, zei rai paoh zong si ko seh, ral zong si ko seh, pumpak chungkhar zong ah si ko seh, Bawipa a ṭih i Bawipa ai bochanmi cungah cun Bawipa nih thluachuah a kan pek lai i kan inn kha vancungmi nih an ven lai i Hakhapi zong hi Bawipa le a ralkap nih an congh lai. Rai a lut kho lai lo. Atu i nan conghmi hi a sual ka ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ai tel lo ahcun an mitkup lam a pam a ti Salm 127 ah. Cucaah cun nihin ni caan ah Pathian ṭih bu tein rianṭuan tuah u. Pathian nan ṭih lo le nan sual ka ti hrim lo. Pathian ṭih bu tein na rian a ṭuanmi hna kha ṭuan chinchin u. Bia nan chim tik zongah khua nan khan tik zongah minung kha zoh hlah Bawipa tu zoh ko. Nainganzi tama pawl ca le bang ahcun tarhrut bia si ca hua hlah u. Atu le si a ṭuanmi hna hi cu Lairam nan siam tuk. Siam awk ṭhalo tiang nan siam dih i a kal bal lo tak tiang a motor tiang kal dih i Lairam a ṭhang ko. Ka chim duhmi cu hmailei ah ramca ka dir lai timi taktak cu Joseph bang khan dinnak a ham u. Hallelujah. Dinnak ham ngo la Pathian ṭih u. Hlan lio bawi hna cu an nupi le na uah tuk. Tuchan bawi cu nan uah lo le kai lawm tuk. Cu bantuk cun bawi nupi hna hi dawhawh thla cam ding nan si cu. Bawi nupi hna dawhawh Pathian sinah khupbil in thla cam ding nan si cu. Ninivi siangpahrang pi hmanh dawhawh buri puan aa ei le he te thla cam cu. Cuti kan um ahcun kan rak tuh ṭhingmi vialte kha kan zun lai lo. Kan tuhmi kan zun lai lo. Atu i Baibal i an tuhmi an zunmi vialte hi kan rak tuahnak zawn cio ah a cu ka kher in kan tuah lo zongah kanmah le kan zawn cio in Pathian duh lo kan tuahmi hi kan a ngaihchih tak i a sin i kan phuan ahcun rai ka tlunter tikah ka sinah thla an cam ahcun a ti ko kha chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme hlei thum ah khan rai ai tel kha Hakha i rai atu kan ṭih bikmi zong hi kan khupbil in keimah nih kan ti hna lo Bawipa nan ti hna vuanci cho in pi ne hmu vialte zong hin thlacam ve u thlacam ko u thil ṭha a tuahmi vialte hna thlacam chinchin u nihin ni ah kan bawi le duh nan nung tuk sinain ram caah na khup nan i bil maw Nihin ni caan ah nan i bil ṭheo lai. Bil chinchin rih u. Pastor vialte i rem deuh tuah u, i rem deuh tuah u. Hmuh duh ah ṭuan hlah u. Hmuh duh ah ṭuan hlah u. An dawmi hna sin tu ah leng hna hlah u. A ṭiaṭum lomi, a ngakiakmi, a dam lomi turun kha pei Ezekiel nih khan a ṭial kha 23 hrawng ah ka turun a zohkhenh lo i a thaumi tu a va duh i a dermi a zohkhenh lo i an hmul te le an hnuk te lawng a duhmi turun tukhaltu cu ka hua tuk a ti kha. Cucaah cun kan ram hi batazi lei zong biaknak lei zong in Pathian ṭih bu tein a rian ṭuan u sih. Nanganji tama vialte le hmailei i a ṭuan te lai ding zong nih hin Josiah bantukin ruahnak nei law Uzziah bantukin Pathian ṭih bu tein nan kar nan hlan ahcun nanmah ruangah kan ram a ṭha lai. Hallelujah. Mipi sengza caah sual phung si ko. Palh sual phung si ko. Pathian nih dan a tatmi hna cu bawi ruang le khuakhangtu ruang a si. Israel mi hna Pathian nih chiatsernak cu an sazate ruang a si. Nihin ni caan ah hin ka ih bu in ka tuak ve tikah kan ram ṭha seh kan ti ahcun kan tuhmi kha kan zun lai hi kan zun lai hi ṭha tein rak tuak. Mah bia na theih tikah na tuhmi tete kha a lang lomi na eimi le na tuhmi le na chimmi le na ruahnak kha na chantling cung zong in a hmutu chun in na tuahmi kha chun nih thaizan ah report a pek i Sam 19 zan na tuahmi kha zan ah a pek. Nihin ni caan ah hin ahohmanh nih an hngal lai lo ti khawh si lo. Minung nih an kan hngalh lo zongah hmutu Pathian Salm 58 dingthlu lairel kan nei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nih khan a kan ngiat dih. Kan ram kan daw taktak maw? Kan miphun kan dawt ahcun minung daw hna hlah usih. Pathian tu ṭih usih. Dinnak a cu usih. Dawr tuahmi le sipuazi tuahmi vialte zong Atu a ṭan dah lami tiang zong nih hin dinnak a cu. Mipi zong hi sang tampi ah kai chawh khawh lio ah buai bikmi cu kan tidong an kan hrawhpiak ti lawng te. Ti tiang zong hin mipi hi a thil hme tete hna thil hmete kan a palhmi nih hin thil nganpi kan zun tawn. Cucaah cun dawtmi hna nih hin ni caan ah kan ram ah hin thil hme tete kong zong ceih hlah. Thil nganpi zong a ceih hlah. Bawipa nih a ka hmuh dih ko ti law keimah ka duh ning donghnak ah chim ka duhmi cu mi ṭhat lonak hi ceih hlah. Mi tlamtlin lonak hi ceih hlah. Nangmah tlamtlin lonak a hmu peng. Na din lonak zawn te kha zoh. Na tuahmi te kha check. Na zatkan kan hnu le a liammi ni le thla na tuah ṭhingmi tete kha check. Mah kha khan na check lo i Bawipa sin ah na phuan lo ahcun na fa nih a zun te lai. Na tuu nih a zun te lai. Chan li tiang an zun te lai. Cucaah cun nihin ni caan ah kan ram ṭhangcho ve selaw kan ram hi Pathian nih thluachuah pe seh. Lairam ah mangṭam tlung hlah seh. Lairam ah zawtnak rai um hlah seh. Lairam ah pui zong um hlah seh ti kan duh ahcun pumpak cio a ngan bikmi bawi in a hme bikmi zapi sengza vialte nih kan tlamtlin lonak hi phuang usih law kan tuhmi vialte kha kan tu lio ah nuam ngai hmanh selaw kan thih hnu hna ah kan fale nih an zunnak hnga lo ding ah kan tuah sualmi vialte kha ngaichih cang usih law Pathian lei ah mer usih law tuah ti lo ding in Bawipa duhnak kha Josiah bangin kawl tu usih. David zong kha vialte a sual hnu ah khan a dong lei ah cun Bawipa tu ah khan ai be i Bawipa a tonmi vialte kha pei Samuel pakhatnak a ngan 30 ah khan harnak a ton cuahmah lio zongah minung aa roih ti lo, mifim aa roih ti lo, Bawipa sin tu ah thazaang a la. Cu bantuk cun kan ram hi Bawipa sin thazaang kan lak khawh nakhnga kan sualnak phuang loin thlacam hlah usih. Kanmah cio kan sualnak kan phuan i kan tuah ṭhingmi vialte check usih law, kan ziaza vialte check usih law, kan nun hi kanmah cio tein Bawipa sinah phuang usih law, siam usih. Cucu Lairam dawt a si. Cu ti si lo i pumpak tete kan sualnak kan i phuan lo ahcun Lairam thluachuah hmu lai lo. Bawi vialte le mingan deuh vialte nan i remh lo ahcun nanmah ruangah Lairam thluachuah hmu lai lo. Nangan zi tama vialte hna nangan i a zi a zi taktak cu Bawipa ṭih bu te i dinnak ai cuhmi hna cu Bawipa nih a cawisan pin hna techin fapar tu chan tiang khin thluachuah a pek hna. Khoika zawn dah na dir? Nihin ni caan hin i rep hna usih law nan patar nih ca kan duhmi te hna hi cun a dong lei te ah minute panga an sauh ka duh. Mother Day timi te hin nan nupi le zong daw hna u law cun ramdang ummi vialte fanau nih Mother Day ah biachim ta ka duhmi te cu nu le pa an nun chung an ei khawh lio ah an duhmi pek ṭung lo i a thi cang lai teh oxygen hna tun hau pah ti i a dam lio hna ah an sur hna cawk piak loin a thih lai ah a hrai hna he a ka tlum lo i bungh hnawh hna khi kan hmang i nun lio ah nu le hna pa le hna va dawt loin a thih hnu ah a lungṭial hna khi ziru a si ko. Cucaah cun Mother Day kha nan phakmi ah khan nihin ah hin na nu daw ta, na pa daw ta, na ngaichih lo ding na phak tawk te ah na nupi daw ta. Mother Day timi cu nupi le dawt ding. Abraham nih cun a nupi cu Honey a ti i a nupi zong nih ka bawipa ti bangin Mother Day cu nu le va dawtnak thok ṭhan. Hnulei nakin hmailei caah i dawt deuhnak dingah na nu kha daw ve. A thih hlan te ah na ti khawh tawk te Tangka zong kua ko, na hmurka zong thlum tein pe ko. Na phak tawk te ah, na ti khawh tawk te ah, Mother Day ah hin a hon i dah ka hrin timi hi van philh hlah law, cun na nupi zong hi thi selaw zeidah ka lawh hnga tiin nan nupi le Mother Day ah thaizing kan phak lai mi ah hin na dawt awk a si timi kha a thaizing ca lawng si loin Mother Day in kan kal lai ding vialte cu na nu daw cang na pa daw ta law an thih tikah lungṭial zong hau lo thanrem zong a hau lo na nupi daw ta law na nupi upat ko. Cucu a karlak te ah ka van tenh ta duh. Dawtmi hna, kan tuhmi cio kan zun lai hi, kan tuhmi kan zun lai hi, Lairam pumpi ah hin Pathian cu mi hmai a zoh lo le bawi zong kha na tuh ning te khan na fale nih an zun te lai. Chia zong kan tuhmi kan zun cio lai. Ngia ko hna u, ngia ko hna u. Nan mit tein nan hmuhmi hna hmanh ngia hna u. An tuhmi an zun pah cio ko hi taksa hrimhrim in tuzing caan ah Pathian ṭih le kan ram ṭha seh ti cu a ngaingai ahcun kan ram kan dawt taktak lawng si loin kan innchungkhar le kan cithlah kan i dawt si. Kanmah le kan tuhmi cio hi kanmah nih kan zun lai, kan fale nih an zun lai, kan tule nih an zun lai, tu chin zong nih an zun lai. Kan tuah sualmi na hnu le van na her law Bawipa sin na sualnak phuang in thlacam tuah. Kai lawm tuk. Nihin ni caan ah mah bia kan cahmi te hna hi tarbia cu a fonh tonh thiam law Mother Day zong nihin ni caan ah hin a si cangmi si ko i sihmanhsehlaw hmailei nan kar nan hlannak ding ah khan nu le pa dawt le nupi le dawt te hna kha philh lo ding in a thar in ka van chim ṭhan duh. Tar bia si, tar sinah hin bia a riak i thingpi tar ah mei a riak an ti. Tar nih kan chimmi hi a tlamtlin lo zongah fonh tonh law mah hi nan chungkhuar nan fale chan ah thluachuah hmuhnak si lai i bawi vialte nih nan van a rem ahcun Lairam hi a ngan a dam ko lai i thluachuah hmu ko lai. Cucaah cun nihin ni caan ah kan dawng tein kan tuhmi kan zun hlan ah i mer selaw Bawipa sin a kar hlang in kan sualnak phuang in thlacam bu in kan caan hi hmang peng hna usih law bawi nupi vialte pastor nupi vialte thlacam ah daithlang hrimhrim hlah u. A bik in thlacam ding nan si. Dinnak nih kan ram a sersiam, dinnak nih kan ram a damter. Nihin ni caan ah tlamtling lo bu pin nan putar nih ka chimmi te hi Laimi le ramdang ummi vialte nih rak ngai ve law nanmah nih fonhtonh u law rak ka siam u. Na tuah thil na tuah lai paoh khan ka tuhmi ka zun te lai ti hngalh bu tein khua rak ruat hmasa. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Ka pa kai lawm tuk. 80 tiang cung tiang na ka nunter tikah ka nun man kan pe kho lo. Kai lawmhnak ka chim zong ah ka chim thiam lo. Sihmanhsehlaw na biathiang chim ah na ka dirter tikah hin ka nun man a si. A chim zia ka thiam lo zong ah ka chim chun tete kha ka chim ding zong ka philh cang i ka chim ding zong a ngaih a nuam lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na bia chimmi cu mi kah zong kha bulbul tantan in mi hmai zoh lo in chim ko nain na bia si caah thluachuah na pek. Cu ve bang nihin ka bia hi thluachuah hong ka pek piak law fanau a ngaimi Laimi vialte le bawi in chian kan nun kan thlen i techin fapar nih kan tuchin fapar chan tiangah kan tuhmi kan zunnak hnga lo a ṭhami tu kan zunnak hnga i thluachuah tu kan zunnak hnga nangmah nih thinlung ram ah van na puang law thluachuah van ka pek piak ko tiin Jesuh Khrih na min thiang ah thla ka cam ka Pathian. Amen. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si i peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i aumi ka si.